Ceci est l'histoire du combat de 3 générations de femmes. La première d'entre elles se nomme Raïssa. Voici son histoire. Cette nuit-là, l'Assemblée des Anciens s'était dissoute. Plus personne ne venait demander leur avis. Même la nuit avait changé. Leur village s'était vidé. Leur fils avait disparu, avalé par le maquis. Le vieux monde avait sombré imperceptiblement avec la lenteur chaude du soleil qui se couche. Les anciens n'étaient pas faits pour la guerre. Mais la guerre était là, tout autour. Il ne leur restait plus que cela. Laisser le monde à leur fils et disparaître sans trembler. Nous avons volé les mots de leur bouche d'homme. La bouche des anciens. Voilà ce qu'ils disaient. Qui est là? Qui est là? C'est moi, Raïssa. Que veux-tu? Parle. Je voudrais savoir où est enterrée ma mère. Le lieu, nous le connaissons. Nous avons enterré ta mère de nos propres mains. Chacun s'en souvient. Mais nous ne dirons rien. Je voudrais savoir où est enterrée ma mère. Elle ne veut pas. Nous te l'avons déjà dit. Nous te le répéterons chaque fois. Elle ne veut pas. Elle nous a fait jurer. Son visage était épuisé par l'effort. La mort s'emparait déjà d'elle. Ma mère. Sa main était accrochée au drap. Elle s'est redressée une dernière fois. Elle nous a suppliés. Ma mère. Jurez-moi que vous ne lui direz pas, qu'elle ne saura jamais. Jurez-moi. Elle nous a fait jurer. Ma mère. Je voudrais savoir. Tu lui as déjà enlevé la vie. Laisse-la en paix maintenant. Je n'ai rien fait. Tu l'as tuée. Enfant doublement maudite. Ta mère priait pour avoir un fils. Tu es une fille. Elle voulait donner la vie. Tu lui as offert la mort. Par ta simple naissance. Fille maudite. Pour que tu naisses. Elle a écarté les cuisses jusqu'à s'en déchirer le ventre. Les cris que tu lui as fait pousser l'ont étouffée. Elle est morte là dans sa couche, le ventre baigné de sang. Tes cris sont les derniers sons qu'elle a entendus. Tes cris comme des hurlements de victoire au moment où ses yeux chaviraient. Tu ne sauras jamais. Elle t'a maudite à ta naissance. Fille tueuse de mère. Elle t'a maudite. Je voudrais caresser la terre qui la recouvre. Elle ne veut pas. Je suis sa fille. Non, sa fille, oui. Elle t'a transmis la grimace pour que tu la portes toute ta vie en souvenir de sa malédiction. Je reviendrai. Nous ne dirons rien de plus. Je reviendrai jusqu'à ce que vous parliez. Alors écoute bien ceci, oui. Écoute sa dernière prophétie et ne reviens jamais. Écoute bien. C'est ta mère qui parle par notre bouche. Raïssa, fille tueuse de mère, tu auras plus de mari que de toi. Ta fille naîtra sur ton épaule à l'âge de 30 ans. Et tes petites filles sont heureuses, les unes après les autres, heureuses dans la peine. Nous ne dirons plus rien. Notre assemblée se dissout ce soir. Tu peux revenir chaque soir, tu ne trouveras plus personne.
J'ai sur Raïssa et j'ai mal. Depuis que je suis née. Va-t'en maintenant, va-t'en. Les pierres ne parlent plus. Les rivières ne parlent plus. La terre se fissure, le monde entier se déchire. Va-t'en. Nous avons volé les mots. Les mots de leur bouche d'homme. La bouche des anciens. Leur bouche qui disait va-t'en. Va-t'en. Je marche. Ils ne veulent rien me dire. Je marche. Je fais attention à ne croiser personne. Je suis maudite. Les gens se détournent de moi. Je marche dans tout le pays. Je ramasse du bois, je me penche, je le prends, le bois sec. Je le porte. Je le dépose devant les portes. On me donne à manger ou à boire en échange. Je ne demande jamais rien. Je pose le bois devant les portes des fermes, je crie. On ouvre. Parfois on me chasse. Certains ne veulent pas du bois de Raïssa. Il brûle mal, disent-ils. Et la fumée qu'il fait naître étouffe les nouveau-nés. Je marche dans tout le pays. Des fagots de bois, j'aime ça. Les routes, les collines. Je connais tout. Je suis Raïssa. Ils ne veulent rien me dire. Je trouverai. Toute seule. Je finirai par trouver. Je sentirai un jour. À un endroit où je ne suis encore jamais passée. Je sentirai ma mère sous mes pieds. Je m'arrêterai. Je caresserai le sol. Je frotterai ma joue contre la terre. Je murmurerai. Je suis Raïssa. Je murmurerai. Je suis ta fille. Maudite. Raïssa. Ne te bats pas contre nous, Raïssa. Tu n'es pas de taille. Nous t'écraserons. N'écoute pas ceux qui t'appellent dans la colline. Tu veux rejoindre le camp des assassins? Et nous sommes sans merci avec nos ennemis. Tu n'es pas de taille. Reste au village. Patiente. La vie va changer. Nous sommes ici pour que la vie change. Fais-nous confiance. Il vaut mieux être avec nous que contre nous, Raïssa. Ne cours pas dans la colline. Et surtout, ne nous regarde pas comme ça. Lorsque tu nous vois sur les routes de campagne, lorsque tu nous vois quadriller un quartier, lorsque nous descendons de nos jeeps, ne nous regarde pas comme ça. Une bataille. Cesse de hanter les collines. Baisse les yeux. Retourne chez ta mère et tiens-toi tranquille. Et ne te mets pas en travers de notre route. Regarde-nous avec crainte et reconnaissance.
harmonie des soldats. Les collines sont de plus en plus dangereuses. Le ciel se fend dans un brouhaha de tonnerre. Le maquis est hanté. La nuit résonne du vacarme des soldats. Ils fouillent partout, les pierres, les fermes, les buissons. Je cours pour leur échapper. Je retrouverai les hommes que je cherche. Je délivrerai mes messages. Ils reconnaîtront mon courage. Ils me salueront comme une des leurs. Ils me donneront un mari. Je serai belle à leurs yeux. Je serai celle qui sait courir dans les collines. Aucun œil d'aucun militaire ne peut me voir. Je vais traverser la nuit sans jamais trembler. Je vais traverser la nuit. Le maquis se referme derrière moi et me rend invisible. Mais leurs yeux étaient partout, et dans leur bouche, la menace. Tu ne vas plus dormir, Raissa. Tes nuits seront longues désormais. Désormais, toutes tes nuits seront longues. Vous aviez le choix, toi et les va-nu-pieds qui t'entourent, rebelles. Vous aviez le choix. Nous vous avons offert notre amitié et vous avez craché dans la paume de notre main. Alors oui, maintenant, vos nuits seront longues. C'est le combat, Raissa. Regarde-nous. Regarde comme nous avons changé. Tu ne nous reconnais pas. Nous avons les mâchoires serrées et le regard dur. Nous avons les mains lourdes et impatientes de frapper. Désormais, nous sommes prêts pour le combat. Tu vas nous sentir, Raissa. Désormais, nous sommes durs comme la pierre. Désormais, nous allons jusqu'au bout. Regarde bien notre visage, Raissa. Il te fait peur? Tu voudrais reculer? Regarde bien, c'est celui de l'histoire. Le visage calme et sans pitié de l'histoire qui va te broyer. Tu ne dormiras plus la nuit, Raissa. Il ne fallait pas. Désormais, tes nuits seront longues, longues. Il ne servira à rien de supplier. Pourquoi avais-tu un couteau avec toi? Pour me défendre. Des papiers. Les papiers, les vivres, les paquets, on me les donne. Je les apporte d'une colline à l'autre. Je ne les souffre jamais. Tu travailles pour eux. Je vais mourir. Non! Qu'est-ce qu'ils vont faire de moi? Ils vont te poser des questions. Quelles questions? Qui tu es? Ce que tu sais. Tout ce que tu sais, Raissa, il faut répondre maintenant. Ça ne sert à rien d'attendre. Je répondrai. Je travaille pour eux parce qu'ils m'ont dit que s'ils gagnaient, ce serait une vie nouvelle qui commencerait. Ils m'ont dit que les règles d'autrefois seraient oubliées. Que je ne serais plus maudite. Tu veux un mari? Quel âge as-tu? Je ne sais pas. Tu es jeune pour avoir un mari. J'ai l'âge. Alors, pourquoi elles ne veulent pas t'en donner un? J'ai tué ma mère. Toi? Comment ça? Je voulais vivre, je suis sortie. J'ai pris tout l'air pour moi. Elle s'est vidée de sa vie et moi, j'ai hurlé. Mais ta mère est morte en couche. Elle est là,
rien. La seule qui ne dise rien, les autres parlent. Elle, non. Les morts? Oui, ils m'aiment bien. Je vais d'un point à un autre du pays. Ils me sentent passer sur leur tête et ma mère. Et elle, non. Je répondrai à toutes leurs questions. Ils me laisseront en paix. J'ai entendu leur chant la première nuit. Je les ai entendus au loin. Oui, je me suis accrochée. La vie continuait là-bas. Je me suis concentrée sur cela pour ne pas avoir peur. Je me suis souvenue de ce qu'il m'avait dit répondre aux questions. J'étais prête. Je voulais tout dire. J'étais prête. Mais ils ne m'ont posé aucune question. Ils sont entrés dans ma cellule. Ils étaient 5. Ils m'ont déshabillée, ils m'ont giflé. J'étais une poupée nue. J'avais honte de mon corps. Ils m'ont violée toute la nuit. La musique au loin parfois, je l'entendais encore. Mais ça n'a pas suffi. Ils m'ont gardé 5 semaines. Sans poser une seule question à laquelle je puisse répondre. 5 semaines. Et chaque nuit revenait à 5, à 8, à 10. La musique, je ne l'ai entendue que la première nuit. Plus jamais après. Il n'y avait rien d'autre que les corps lourds des hommes qui riaient sur moi. Les collines n'existaient plus. Les étoiles fraîches de la nuit non plus. J'étais seule. Les coups sur ma peau. Les crachats. Les mains qui me tenaient écartelées. 5 semaines. Sans jamais me poser une seule question. La guerre avait pris fin, Les soldats s'étaient retirés. mais les colonnes de réfugiés sur la route de l'aéroport, sur les quais du port, les colonnes de réfugiés formaient un peuple entier, encombré de vieilles valises et de souvenirs. Qui priaient pour ne pas mourir ici. Qui priaient pour qu'il reste une place sur les bateaux bondés. Les prisonniers sont emmenés ou exécutés. Mais pas toi, Raïssa. Nous te relâchons. Nous nous sommes lassés de toi. Elle ne sait plus où aller. Elle contemple les collines de son enfance et elle a honte. Elle se jette dans la grande ville pour ne plus exister.
Raïssa, tu es enceinte des armées. Et voici maintenant l'histoire de Leïla. Je m'appelle Leïla. Qui m'a donné ce nom? Hé! Monsieur! Monsieur! La nuit est vaste. Je suis chez moi. Le trottoir est à moi. Les pavés. Les réverbères. Je me sens bien là. Et monsieur! J'aime les ombres. Autour de moi, la nuit. Ce que les gens abandonnent. Leur parfum. Je me sens bien. Ils dorment.
Et la nuit reste seule. Je suis aussi dure que le bitume. Parfois, je rencontre des hommes. Ils ont peur de moi. Ils tremblent. Ouais. Je sais sentir cela. Je suis le pavé mouillé par la verse. Je suis la flaque d'eau illuminée par le réverbère. Je ne suis pas belle. Ah! Je cherche les hommes pour qu'ils me disent que je ne suis pas belle et qu'ils ne veulent pas de moi. Ah! Les hommes ne savent que faire de moi. Je les encombre. Cette nuit ne finira pas. Le long des avenues où les voitures ne passent plus, il n'y a que moi. Je cherche les hommes, mais ils accélèrent le pas. Leïla! La nuit m'appelle. Nous avons le même nom. La nuit appelle sa fille. Je suis là. Je suis fidèle. Je longe les avenues. J'aime le silence des rues. Leïla! Qui m'a donné ce nom? C'est toi? Maman! Que fais-tu ici? Une nuit entière à te chercher partout. Tu as l'air fatiguée. Cette nuit encore, je me suis réveillée en sursaut. J'ai senti que ton lit était vide. Je me suis habillée en essayant de ne pas réveiller ton père. J'ai refermé la porte doucement derrière moi. Dans la rue, il m'a semblé qu'on ne voyait rien. J'avais froid. J'avais peur. C'est la nuit, maman. J'ai erré là comme ça à ta recherche. Oh! Oh! Mais que fais-tu, ma fille? Non! Mais tu ne dois pas faire cela. Je suis Leïla. Ne parle plus, ne dis plus rien. Viens près de moi. Laisse-moi te serrer. Je t'ai retrouvée. J'ai peur la nuit, je te cherche. J'ai peur. Où vas-tu, Leïla? Je ne sais pas. Tu sors la nuit, je m'épuise à te courir après. Une mère ne doit pas s'épuiser ainsi. Je me suis trompée. Je me suis menti. Leïla, Maman. c'est la dernière fois, je le jure. C'est la dernière fois que je te cherche à tâtons dans les rues. Je vais tout dire. J'ai cru que je pouvais garder ce que je sais, le cacher. Mais tu n'as pas poussé comme tu aurais dû. Les gens disent que tu es folle, une simple d'esprit, mais moi je sais que ce n'est pas cela. Quelque chose me dit que ce n'est pas cela. Leïla, Maman. viens. Viens près de moi, mon enfant. Je veux te parler. Nous avons cette grande nuit devant nous. Rentrons. Nous parlerons demain. Tu as peur. Tu dis non. Mais tout ton corps me supplie de parler. Si je me tais encore, tu continueras chaque nuit comme une folle. Je suis vieille. Je ne pourrai bientôt plus te chercher dans la nuit où tu te perds malgré toi. J'ai mal à la tête. Tu n'es pas ma fille, Leïla. J'ai mal à la tête. Tu m'as entendu? Que dis-tu? Tu n'es pas ma fille, Leïla. Tu es vieille, Myriam. Oui, je le suis. De toutes ces nuits d'insomnie, de toutes ces heures de silence et de regard baissé,
Le vieux Messaoud et la vieille Myriam ne sont pas tes parents. Je suis qui? Le bateau attendait. J'avais préparé les valises et j'avais tout ramassé. Tout ramassé. Et je suis sortie. Je voulais voir une dernière fois les rues de notre ville. C'est là que je l'ai vue. Au coin d'une rue. Une jeune femme qui posait à terre un paquet. Lorsque je suis arrivée près du sac, j'ai vu un bébé, emmitouflé dans des draps. Je l'ai pris dans mes bras et je me suis mise à courir pour rattraper la femme. Je l'ai retrouvée un peu plus loin. Elle s'est retournée. Nous nous sommes regardés, longuement, sans parler. Puis, elle a dit, « Je m'appelle Raïssa. » Raïssa. Elle a répété son nom. Et elle a ajouté, « Je n'ai pas d'enfant. » J'ai voulu répondre quelque chose, lui tendre le nouveau-né, mais je n'ai pas pu. Ses yeux me regardaient fixement. Puis elle a ajouté, encore une fois, « Je m'appelle Raïssa. Ton enfant a faim, ce sera un beau bébé. » Je t'ai serré contre mon sein parce que tu avais émis un petit gémissement étouffé. Elle a vu ce geste, elle a souri et elle a dit « Va nourrir ton enfant. » Puis elle a disparu. Je ne l'ai pas suivie. Je suis rentrée à la maison. Je t'ai nourrie. Et lorsque Messaoud est arrivé à son tour, je lui ai tout raconté. Il a dit il fallait s'effacer devant la volonté de la Providence. Puis il t'a regardé. Et il a dit que tu t'appellerais Leïla, parce que tu étais née dans la nuit d'un pays qui s'est déchiré. Nous n'en avons plus jamais reparlé. Raïssa? Raïssa. Je suis la fille de Raïssa. Je veux rentrer là-bas. Je veux rentrer. Rentre maintenant. Là-bas. Dans mon pays.
Je n'ai jamais vu mes règles. Les hommes me regardent comme une femme. Je ne connais pas mon pays. Je suis la fille d'une femme lointaine. Myriam et Messaoud ont vieilli d'un coup. Je suis la fille de personne. Je suis tout à l'envers. J'ai l'impression d'être difforme. La nature déréglée m'a donné la vie pour rire. Je suis folle. Je ne suis pas une femme. Je ne connais pas ma mère. Je ne suis pas encore née. J'ai envie de vivre. Mais je ne suis pas encore née. On le répète partout. Nous avons appris qu'une jeune femme était rentrée au pays. La première d'entre eux. La première à faire le voyage dans l'autre sens. Personne ne pensait que ce serait une femme. Blanche, une folle qui, paraît-il, déambule la nuit en murmurant son nom. Nous pensions que ce serait un des leurs, le plus vieux d'entre eux, le patriarche des émigrés. Mais nous nous sommes trompés. C'est une femme, une folle qui, paraît-il, n'a jamais vu notre terre. Je suis la fille de Raïssa. Ça n'a pas de fille. Elle est seule depuis toujours. Tu es blanche. Je suis la fille de Raïssa. Qui t'a parlé d'elle? D'où viens-tu? Je veux la voir. Même si c'est vrai, elle ne te reconnaîtra pas. Elle ne reconnaît personne. Elle ne parle à personne. Fais-nous confiance. Tu n'as pas envie de voir Raïssa. Aucune fille ne voudrait avoir Raïssa pour mère. Même si c'est vrai, tu seras déçu. Retourne d'où tu viens. Nous le disons pour ton bien. Je ne retournerai nulle part. J'ai oublié le pays d'où je viens. Il n'y a rien derrière moi. Il y a la vie. La vie n'est pas ici. La vie n'est pas là où est Raïssa. Elle vit seule. Elle ne parle qu'aux ombres. Personne ne peut l'approcher ni lui parler. Je veux la voir. Elle chasse ceux qui lui donnent à manger. Elle crache. Elle insulte tous ceux qu'elle voit. Dites-moi où je peux la trouver. Elle me reconnaîtra. Elle est au cimetière. Elle vit là-bas comme une folle au milieu des tombes. Personne ne sait de quoi elle se nourrit. Elle ne parle qu'aux morts. Retourne d'où tu viens. Raïssa n'est pas une mère, ma fille. Elle ne te reconnaîtra pas. Retourne d'où tu viens. Tu as la vie devant toi. Je suis la fille de Raïssa. Laissez-moi passer. Tu vas être déçu. Je m'appelle Leïla. Je suis venue de loin pour te retrouver. Raïssa? Raïssa, Raïssa, est-ce que tu m'entends? Montre-toi si tu m'entends. Allez-vous-en! Que voulez-vous? Laissez-moi en paix! Tu vois, il n'y a rien à attendre d'elle. Elle est dangereuse. Je suis venue te voir. Je ne veux voir personne! Je suis venue de loin. Foutez le camp tous! Qu'est-ce que vous voulez? Vous venez me voler? Elle est folle. Je suis venue te voir. Là, tu m'as vu, voilà. Tu peux rentrer chez toi! Raïssa, Tu es blanche! je suis ta fille. Hein? Qu'est-ce que tu dis? Je suis ta fille. Ah, tu te moques de moi? Vous êtes venus rire aux dépens de Raïssa. Tous là, accrochez les uns aux autres! Elle est dangereuse. Attention à toi, elle est dangereuse. Raïssa.
Pardonne-moi. Ah, tu mens. Alors, si tu es ma fille, viens près de moi et pose ta tête sur mon épaule. N'y va pas, Leïla, n'y va pas. Elle te tranchera la gorge. Tu es ma fille. Oui, à l'instant, je viens de naître dans tes bras. Leïla, Oui, ma fille. Oui. Si blanche. Aïssa. Aïssa. Ne parle pas. Tu vas poser des questions, je ne sais pas y répondre. Aïssa, qui est mon père? Un homme de passage. Aïssa. Va-t'en. Allez-vous-en tous, laissez-moi retourner au village. Dis-le, Aïssa, nous voulons l'entendre. Qui est le père? Ah, Vashran, Bayan-Narban, Yurta, Nushra, Vaya. Ah, tu ris, toi. Ah, tu ris. Parle à sa mère. Je l'ai déjà vu faire. Elle est possédée. Tu veux savoir? Je vais te dire. Vois si tu veux toujours être ma fille après ça. Qui est ton père? Je ne sais pas. Elles étaient 10, ils étaient 20. Ils se sont succédés en moi. Tous blancs comme toi. Qui est ton père? Je ne sais pas. Tu es la fille de tout cela, de leur violence en moi. Tu es la fille de 10 militaires. Ah, j'ai essayé, je t'assure. J'ai essayé de retenir leur visage à chacun. Justement pour cela, pour pouvoir me souvenir. J'ai essayé les visages, les traits, les expressions. J'ai essayé de tout mémoriser pour savoir. Mais je n'ai pas pu. Ils étaient trop, je n'ai pas pu. Je ne me souviens que de mains, de bras, de cris étouffés, d'uniformes. Tu n'as pas de père. Il n'y avait que des coups en moi. La souillure. Raïssa, violée par les soldats. C'est la vieille prophétie d'autrefois. Tu auras plus de mari que de doigts. La souillure, elle expie sa faute. La fille, tueuse de mère. C'est la malédiction. Elles sont mère et fille. Infâmes, toutes les deux. Allons-nous-en. Déréglée. Une bâtarde. Née d'une meute de chiens. Tu es ma fille. Leïla. Leïla. J'apprends à dire ton nom. Je ne t'ai transmis que cela. Pardonne-moi. La honte et la souillure. C'est la malédiction de Raïssa. Ne m'en veux pas. Tu es ma fille. Tu es venue de loin. Ne pleure pas. Tu es belle. Plus belle que je ne l'ai jamais été. Ne pense plus à ça.
Je vis ici. Tu sais pourquoi? Parce que les morts m'ont toujours fait moins de mal que les vivants. Tu es comme moi, accidenté et humilié. Tu es comme moi, je te reconnais. Tu es blanche, et je reconnais chacun de tes traits. Mère et fille. Tu es comme moi. Tu es venue jusqu'à moi. Ne pleure pas. Le passé est sous nos pieds. Il faut que la vie commence pour toi. Je n'aurai pas d'enfant. Rien ne naîtra de moi. Et la malédiction s'arrêtera avec moi. Il ne faut pas dire cela. Je ne transmettrai la grimace à personne. Je la garde sur mon visage et je l'enterrerai avec moi. Tu auras une fille. Comment le sais-tu? Les prophéties d'autrefois disaient que j'aurais d'innombrables petites filles. Pas de moi. Leïla, Quoi? là ta robe, regarde. Qu'est-ce que c'est? Tu saignes. Ce n'est pas possible. Ça ne m'est jamais arrivé. C'est la première fois? Oui, Tu saignes pour la première fois? oui. Je suis toute déréglée. Myriam me le disait, la nature renversée en moi. Aïssa, qu'est-ce qui va se passer? Tu auras une fille, Leïla. Je ne veux pas. Tu saignes comme les femmes. Un homme finira par te faire sienne. Tu seras mère. Je ne veux pas. Je ne transmettrai pas la grimace de Raïssa. Calme-toi, ma fille. Rien ne naîtra de moi. Tu saignes. Oh, je vais saigner une bonne fois pour toutes. Et puis plus jamais. Leïla! Rien ne naîtra de moi. La prophétie, je la tiens serrée entre mes cuisses. Et elle ne sortira pas. Je l'asphyxie. Rien ne naîtra de moi. Ma Je fille, serai forte. je te soignerai. Tu guériras, Leïla, tu guériras. Et nous laisserons derrière nous la grimace d'autrefois. Caresse ma fille. Caresse cette vieille peau usée qui sent la terre de notre pays. Tu sens les brûlures, les entailles, les gerçures. Toute ma vie est là. Caresse ma fille, caresse cette main qui s'est débattue lorsqu'il me tenait serré. Ce que je te lègue, ma fille, ce que je te lègue, je ne sais. Je ne voulais pas de toi. Qui aurait pu vouloir cela? Mais tu es là, venu de loin, et je te tiens serré contre moi. J'ai été seule. Je n'ai pas cessé d'être seule. J'allais de colline en colline, comme une enfant sauvage. Je vivais de mendicité. De baraque en baraque, je livrais des colis, je transmettais des armes et des paquets. Qui se souvient de cela? J'ai creusé la terre pour manger. J'ai parlé aux morts. Le vent a soufflé sur nos vies. Et il n'y a rien à faire à ça. Regarde. Regarde ma fille. Regarde ma main dans la tienne. Tu ne ressembles pas à ce que j'étais. Tu as les doigts fins et les ongles faits, c'est bien. Tu es belle. Tu es belle comme je ne l'ai jamais été. Je te suis, ma fille. Je te suis jusqu'à la ville. Je ne parlerai plus. Je ne ferai que te regarder. Je te transmets le combat, ma fille.
Je te transmets la tête haute et le regard droit. La vie nous a aisés, mais elle ne viendra pas à bout de nous. Je te transmets la rage du combat. Pose ma fille, pose ta tête sur mon sein et sens ma fierté tout autour de toi. Maintenant bien longtemps que Leïla était revenue dans son pays. Pendant tout ce temps, une foule entière était née. Une foule entière, désœuvrée. Ils étaient là dans les rues. Ils traînaient, ne gagnaient pas d'argent. Et la colère montait. Ils avaient eu des enfants, mais n'avaient rien à leur offrir. Ils étaient grands maintenant, et la colère grondait. La première fois, tout le monde s'en souvient. Ça s'est passé en pleine rue, là, sur la place, au milieu des femmes et des enfants. Un écrivain. 2 hommes l'ont suivi à moto. Celui assis à l'arrière est descendu, s'est dirigé calmement vers lui et lui a tiré une balle dans la tête. Ce fut le premier. Il y en a eu d'autres. De plus en plus souvent, toujours de la même façon. Dans les restaurants, dans les rues, à la vue de tous. Ça n'a pas suffi. Ils ont posé des colis piégés dans les cinémas et discothèques. Des bombes sur les marchés et dans les grandes artères. Tous attrapaient la peur, comme on attrape une maladie. Et puis, il y eut Saïda. La façon dont elle marchait, les vêtements qu'elle portait, son maquillage, ils l'ont appelée Indécente. indécente. C'est le nom qu'ils m'ont donné. Ils l'ont suivie partout. Ils ont hurlé sous ses fenêtres. Indécente! Indécente! J'aime ce nom qu'ils m'ont jeté. C'est ça, les insulter. Ses boucles d'oreilles, son rouge à lèvres les insulter.
Ils ont voulu lui apprendre à baisser les yeux, à rougir et à se taire. Ils ont voulu lui apprendre à ne plus sortir, à rester chez elle, volets fermés. Les pierres n'ont pas suffi. Ils sont allés plus loin. Pour qu'elle comprenne. Ils sont allés plus loin. Pour qu'elle comprenne. Les pierres n'ont pas suffi. Il faut maintenant aller plus loin pour que tu comprennes. Hein? Là, maintenant dans le caniveau, tu comprends? Vous auriez dû me regarder. Oui, on aurait dû. On aurait dû rêver de toi, de te caresser les seins, de caresser du plat de la main ton corps, sans fin. Oui, je suis belle et vous auriez dû. Nous Comme le font les garçons. nous t'avons giflé de toutes nos forces. Et tu es tombé à la renverse sur le trottoir et aucun passant n'a osé s'approcher. Et là maintenant, tu as compris. Oui, j'ai compris. J'ai compris qu'il y aurait pire. Mais je suis indécente, souvenez-vous. Je me relève sur le trottoir où vous m'avez laissé et je relève ma jupe sur mes genoux. Je suis obscène, mais cela ne me suffit plus. Je veux être nombreuse, je veux être contagieuse. Je séduis avec ces jambes que je montre, avec les yeux que je maquille, avec ces cheveux qui me tombent sur les épaules. Je séduis. Mais de quoi avez-vous peur? Je n'use d'aucune violence. Je touche la main qui me donne du feu. Rien de plus. Je joue avec qui veut bien jouer. Je souris à qui me sourit. Oui, je suis provocante. Avec volupté. Tu es belle, Saïda, pour la dernière fois. Je suis de plus en plus belle au fil des années. Oh, mais tu nous tiens tête, Saïda. Tu as toujours cet air dévergondé. Laissez-moi passer. Nous ne te frapperons plus, nous ne t'insulterons plus, nous ne te cloîtrons plus chez toi. Non. Nous avons trouvé mieux. Il ne faut pas que Saïda disparaisse. Il faut que tout le monde voit Saïda. Saïda, la dévergondée. Saïda, l'indécente. Laissez-moi partir. Nous te laisserons aller partout où tu voudras. Tu marcheras dans les rues, les regards se poseront sur toi. Tu seras notre drapeau dans tout le quartier. La marque de notre présence, la trace de nos dents sur ton corps. Nous avons volé les mots. Les mots de leur bouche d'homme. Voilà ce qu'ils ont fait.
vie sur ma reine. Je me souviens bien de toi, vieux Kamel. Tu reconnais ma voix? C'est Raissa. Le vieux Kamel, au milieu de ses sacs d'épices. Noix de cajou, grains de sel, semoule, pistache. Ils t'ont apporté de nuit, comme des voleurs. Ils ne sont pas restés. Ils t'ont glissé ici et ils sont partis. Ils reviendront demain, avant que le jour ne se lève. Le quartier a changé. Les jours qui viennent, Kamel, les jours qui viennent, je n'ai pas envie d'en connaître la saveur. Tu allais te retirer. Écoute ma voix. Yaba, ta vie, ton reine, yaba. C'est la vieille Raissa. Je suis là. Je te garde près de moi toute la nuit. Je serrerai ta main si tu veux. Je murmurerai les prières que je connais. Il n'y aura plus de grimace sur ton visage, Kamel. Tu as une belle vie. Tu peux partir apaisé. Laisse-nous la grimace, Kamel. Laisse-nous la grimace pour les jours qui viennent. Je crois bien que c'est le dernier que l'on nous apportera. Les gens du quartier n'osent plus. Ils nous évitent. Les morts, maintenant, ils ne crient plus. Avant, il me fallait des heures pour les apaiser. Ils hurlaient dans l'ombre, ils s'agrippaient à moi. Je sortais épuisée. Ils se débattaient, je ne savais que leur dire. Ils demandaient pourquoi. Ils demandaient si c'était juste. Les morts, maintenant, ils glissent simplement, comme s'ils ne quittaient plus rien. Je n'ai plus rien à dire. Ils sont soulagés de partir. Les gens du quartier ont changé. Je vois les doigts pointés sur notre maison. La maison des deux femmes. La folle et la pute. C'est comme ça qu'ils nous appellent. La vieille qui parle aux morts et la blanche. Plus personne n'entre ici. Même les morts bientôt ne viendront plus dans notre maison. Les hommes venaient me voir avant. Ils me disaient que j'étais belle. Ils caressaient mon corps et s'émerveillaient de la blancheur de ma peau. Je souriais. Tu t'occupais des morts et moi des vivants. Ils me pressaient contre eux et leur odeur me faisait oublier la vie d'autrefois. Ils ne viennent plus. Ils me croisent sans me saluer. Certains crachent à mon passage. La pute blanche. Je suis belle, Raissa. Mais je suis fatiguée. J'ai un corps que personne ne touche. Un corps qui n'a rien vécu. Je suis belle pour personne. Ce n'est pas cela que je voulais. Le temps va passer et je n'aurai serré dans mes bras que des hommes qui s'enfuient au matin. La vie est passée. La vie est passée pour nous deux. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Qui es-tu? Que veux-tu? Vous vous occupez des morts. Qui t'envoie? Vous vous occupez des morts. Ma mère, oui. Je peux entrer. Oui.
savoir. Qui est mort? Moi. Qu'est-ce que c'est? Que s'est-il passé? Je peux entrer? Oui, oui, entre. Viens t'asseoir. Je ne sais pas si je peux m'asseoir. Tu as prévenu ta famille? Non, non, je ne peux pas. Comment t'appelles-tu? Saïda, Je suis Leïla. c'est votre mère qui s'occupe des morts. Oui, la vieille Raïssa, elle est là au fond. Je peux rester? Oui, oui. Ah. Reste, je vais m'occuper de toi. Aïssa. Je laverai tes plaies. Ah. Tu trembles. Oh, ton corps, mon Dieu. Tout ton corps, comme boursouflé par le feu. Je veux rester ici. Oui. Ne t'inquiète pas. Je vais m'occuper de toi. Mais ne parle plus. Calme-toi. Aïssa. Que dis-tu? Que Aïssa fasse avec moi ce qu'elle fait avec les autres. Mais tu es sans vie, Saïda. Rien, il n'y a plus rien qui vive en moi. Nous allons nous occuper de toi. Calme-toi. Ne t'inquiète pas. Cela prendra le temps qu'il faudra. Peu importe. Lorsque tu seras belle à nouveau, j'irai chercher tes parents. Et tu rentreras chez toi. Mais ne parle plus. Calme-toi. Il faut que tu reprennes tes forces. Aïssa. Tu vois, nous sommes là, nous nous occupons. Raïssa veille sur toi. Ne parle plus. Enterrez-moi. Il ne reste plus que cela, profond dans la terre, que plus personne ne me voit. Tu es ici chez toi, Saïda. Ne les laissez pas venir me chercher. Personne ne viendra te chercher tant que nous serons autour de toi. Il fallait que tu sois belle pour qu'il se rue sur toi avec tant de haine. Écoute, Saïda, je suis Leïla, la blanche, née de la semence mêlée de 20 hommes. J'ai voulu vaincre la malédiction, ne plus jamais avoir d'enfant pour ne plus transmettre la grimace. Faire cesser avec moi cette lignée de sacrifiés. Je ne voulais pas avoir d'enfant. Mais je t'ai trouvée, Saïda. Et la grimace, tu la portes déjà sur toi. Tu es belle, Saïda. Sûrement la plus belle de toutes. La vie que tu avais s'est échappée. Celle que tu vivais sans même y penser. Et c'est une autre vie qui prend place autour de toi. Une vie dont tu ne veux pas. Tu ne pleureras plus. Je suis là désormais. Je suis là. Et j'ai une fille. Une belle fille de 20 ans que la vie a insultée. Une belle fille de 20 ans sur qui les hommes se sont permis de cracher. Je suis là, mère et fille, et je te serre fort contre moi.
Saïda! Saïda! C'est mon frère. Saïda, je suis venue te chercher. Me chercher? Il faut rentrer. La maison t'attend. Tout le monde te réclame. Je ne rentrerai pas. Quoi? Qu'est-ce Je- que tu dis? Je reste ici. Ça a assez duré, Saïda. 2 semaines que tu restes ici. 2 semaines que nous sommes offensés. Offensé? Par ton comportement, Saïda, offensé. Oui, Rentre à la maison et dis-leur que je suis morte. je suis venue te chercher et je te ramènerai. Prends tes affaires, dépêche-toi. Je n'ai pas d'affaires. Alors viens. Tu ne m'as pas dit comment tu me trouvais, Selim. Tu ne m'as rien demandé. Ouais, comment tu vas? Tu n'as plus mal? Si, chaque fois que je me regarde dans une glace, oui. Chaque fois que je touche mon corps du bout de mes doigts, oui. Ça passera. Tu t'habitueras. Non. Ne t'inquiète pas, Saïda. Nous sommes autour de toi. Nous nous occuperons de toi. Tu n'auras plus à sortir. Je ne sortirai plus. Tu n'en auras plus besoin. Mais si je le désire, Nous trouverons des moyens. Le voile, les robes longues. On ne verra rien. non, Selim. Si je désire sortir comme cela, tel que tu me vois, Nous avons assez parlé, Saïda. Je te ramène. non. C'est ça, Saïda. Cette façon de dire non, se taire comme ça, tu n'as rien appris. Mais qu'est-ce que j'aurais dû apprendre? Hein? Qu'est-ce que j'aurais dû apprendre? À te taire! À baisser les yeux? À me cacher sous les voiles? Oui, Et quoi d'autre, Selim? tais-toi, Saïda. Désapprendre à lire et à compter? Oublier qui je suis? Écarter les cuisses pour mon mari? Et n'être qu'une ombre à ses côtés? C'est répugnant la façon dont tu parles. Ce que tu dis, c'est... C'est quoi? C'est indécent. Tu trouves que je suis indécente? Tu penses comme eux? Que j'ai un air comme ça? Que je montre mes jambes, que je souris dans la rue comme une dépravée? Oui, je savais que ça devait arriver. Je t'avais mise en garde. Tu les connais? Qui? Ceux qui ont fait ça. Tout le monde les connaît. Et tu les as croisés depuis? Réponds! Oui, Tu les as croisés dans le quartier. Et tu es allé boire un café avec eux, peut-être? Ça n'a rien à voir. Tu penses comme eux? Que tu étais indécente, oui, Saïda. Et j'avais honte. Honte! Les gens parlaient dans le quartier, mais toi, tu n'écoutais rien. La honte rejaillissait sur nous et cela ça te faisait rire. D'avoir une sœur comme ça, tu as honte. Tu es mon ennemi! Non, je suis ton frère. Mon ennemi! Tu dis n'importe quoi. Je te l'ai déjà dit. Ne me parle jamais comme cela! tu n'as rien appris. Tu es mon ennemi par ces regards que tu as jetés à d'autres filles, par les insultes dont tu les as couvertes, par le café que tu as bu avec ceux qui m'ont défiguré. Tu n'as vraiment rien appris. Tu es mon ennemi! Tu me dois obéissance. Ne me parle pas comme ça! Saïda, Ne m'appelle pas comme ça. Appelle-moi comme tes amis m'appellent. Tu es folle. Indécente, c'est mon nom pour toi. tais-toi. C'est mon nom, indécente!
Maudite sois-tu, Seida. Maudite! Criminelle, assassine. Tu as plongé les mains dans le sang de ton frère. Maudite sois-tu et maudite soit celle qui t'héberge. Nous prenons des pierres pour chasser les trois souillures. La folle, la pute et la criminelle. Nous prenons des pierres pour vous châtier. Nous ne pouvons plus supporter votre présence. Nous ne pouvons plus supporter l'abus de votre maison. Cracher sur la maison, lapider les monstres qui s'y cachent. Maudite sois-tu, Saïda, que le sang de ton frère t'étouffe. Vous allez connaître le châtiment de la pierre, une pluie de rue qui s'abattrait sur vos épaules. Maudite sois-tu, Leïla. Maudite! Pour ce monstre adopté que tu protèges et qui te tète le sein. Il faut payer. Nous détruirons votre maison. Nous vous ensevelirons sous les cailloux. Nous cracherons sur vos visages de dépravés. Dépravés! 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 Passez la colline. Nous prendrons un chemin que je connais. Non. Allez-y toutes les deux, moi je reste. Ils vont nous rattraper. C'est ce que je veux, Leïla. Et je sais ce qu'ils feront s'ils te trouvent. Oui. Je les vois. Ils arrivent. Ils approchent. Partez toutes les deux, vous disparaîtrez dans la nuit, ils ne vous trouveront pas. Moi je reste, il est temps, je le sens. Partons. Nous ferons une autre vie. Ailleurs. Je n'ai plus envie. Tu sais ce qu'ils feront si tu restes. Écoute, Leïla, ne crois pas que j'abdique. C'est simplement ce que je veux. Je choisis le lieu et l'instant. Je les attends. Ils te tueront. Ils te tueront. Ils feront pire encore. Ils se rueront sur toi. Ils jetteront des pierres. Ils hurleront de joie. Et lorsque tu seras à terre, tu les sentiras fondre sur ton corps, tout autour de toi comme un essaim de mouches. Je sais. Ils feront pire encore. Ils ne t'enterreront pas, Raïssa. Ils ne te feront pas cet honneur. Mais, oui, ma fille. Mais c'est ça. Tu vois, c'est ça. Pendant toutes ces années, j'ai tremblé à l'idée de mourir. Mais ce n'était pas mourir qui me faisait peur. Mais je ne voulais pas être enfouie, là, sous terre, avec tous les autres. Et ma mère qui attend avec impatience, depuis toutes ces années, ma mère qui m'a maudite, qui est cachée sous terre et brûle de fondre sur moi. Aujourd'hui, Leïla, aujourd'hui. Et cette foule qui nous chasse, cette foule est un cadeau. Ils ne m'enterreront pas. Mes os seront là, éparpillés par les chiens. C'est ce que je veux. Éparpillés d'une colline à l'autre, comme ma vie d'autrefois. Je rirai sous leurs coups, je rirai du cadeau qu'ils me font. La prophétie est accomplie. C'est bien. Allez, dépêchez-vous. Laissez-moi. Laissez-moi. Et ne pleurez pas, je n'ai plus peur. Pour la première fois, depuis toutes ces années, je n'ai plus peur. J'ai trouvé le moyen. Je ne serai jamais enfouie dans la terre. Je sentirai longtemps le vent chaud me caresser, c'est bien.
Embrassez-moi et partez. Vashran, Yabanardan, Baya, Naba. Tu sens les crevasses et la peau boursouflée, les coutures épaisses, la cicatrice. C'est la main d'une femme incendiée, plus usée que la tienne. Je suis Saïda, l'indécente. Je suis Saïda, la défigurée. Je suis Saïda, le monstre aux mains couvertes du sang d'un frère. Écoute, ma mère, nous nous ressemblons. Nous connaissons le combat et la rage. Tu auras d'autres filles. Moi, je ne peux pas. Aucun homme jamais ne voudra de moi. Mais tu me donneras des sœurs. Et au gré de nos rencontres sur les routes, nous ferons avec elles ce que tu as fait avec moi. Nous adopterons les filles que nous croiserons et qui porteront en elles la marque des sacrifiés. Tu leur transmettras l'ivresse et la volonté, le goût du miel en été, la fierté d'être belle, le rire de la nuit et les matins de paresse abandonnés dans un lit parfumé. Aïssa ne t'a pas appris la tête baissée, ni les chuchotements apeurés. Alors, nous continuerons, de mère en fille. Je trouverai des sœurs, Leïla. Partout où nous irons, je les reconnaîtrai balafrées par la vie comme je l'ai été. Les filles de Leïla, toujours plus nombreuses, ces filles que nous adopterons, mes sœurs. Je veux qu'elles portent toutes mon nom, Saïda. Toutes. Les unes après les autres, le même nom. Saïda, indécente et révoltée, oui. Saïda, la volupté et le combat. Enfin, jusqu'à ce qu'il y en ait une, enfin, de notre sang, une Saïda, heureuse.
Merci à Henriette Marchetti aussi de nous avoir permis de monter cette pièce. Merci à la régie, à Jean-Marie et Robert. Merci à tous ceux qui nous ont accueillis ici. Merci public. Merci public, ouais. Nous ne serions pas là. Merci.